Babalik king anak mu, pakalulu na yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninung ika ing saup mung alang angga, O Indu, lingapan mu kami. King manungkal ning kabilian, O Indu, lunus mu yang papauran king masipit ming daralanan, ampunan mu ke sa saupan. Ipanalangin mu kami king anak mu, pakalulu na yang iyawad mu. Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninung ika ing saup mung alang angga, O Indu, lingapan mu kami. Panalangin mu kami. Panalangin mu kami. Metung kang Indu ning Dios, grasya mu yayablas mu, Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, ninung ika ing saup mung alang angga, O Indu, lingapan mu kami. Keng bawat tula, ika ing kayantabe. Keng bawat lungkut, ika ing ligaya. Ing saup mu alang kapuspusan. Ing lugud mu alang angga. Pamasusian ka nuan, Virgen. Birhen Maria, uling mipnu ka king grasya. Ipanalangin mu, ipanalangin mu ke ngan keng Kristong Anak mu. Salamat keng aslag ning pamagantabe keng maralumdum ming bie. Parangalan da ka, leguan ning Indu, ngeni at kapilan man. Ika ing menuanan ning Dios Ibpa, na maging Indu ning yatu. Mantabe ka kekami angga keng kamatayan. Pamasusian ka nuan, Birhen Maria, uling mipnu ka keng grasya. Ipanalangin mu, ipanalangin mu ke ngan keng Kristong Anak mu. Salamat keng aslag ning pamagantabe keng maralumdum ming bie. Parangalan da ka, leguan ning Indu, ngeni at kapilan man. Pamasusian ka nuan, Birhen Maria, uling mipnu ka keng grasya. Parangalan da ka, leguan ning Indu, ngeni at kapilan man. Miparangalan ka, O Maria, Misulat ya iting dalit kang Apung Gracia, uli da ring aduang sangkan. Mumuna, balang mangadi o tutuklu ing novenaryo ampong kafiesta nang Apung Gracia, ala kaming gagamitan a dalit a makaparikil kaya. Gagamit kami mu karetang Marian songs a agyang nanung kafiesta na ning Birhen, malyari mu lang gamitan. Uli nita, king initiative na ning kekaming kura paroko, i Monsignor Jose Yu Lacap, penikuanan ming panigobrang lunto ya iting dalit. Bayu mi ya isulat iting dalit, memungutang kami karing aliwang tau ampong makatuang ating karanasan kang Apung Gracia. At kapamilatan da ring karelang karanasan, karin mi ya binase, karin mi ya asulat iting dalit. Sabi na pin JC nandin, baka nita apapalwal mi itang amanu king dalit. Mumuna, gewa mi pin tang men-interview keta. Kayari mi men-interview diniretsu ke king pisamban, karin midaun kami metung a panalangin. Mengadi kaming rosaryo, migdebosyun keka kang Apung Gracia. Kayari na ning pamanalangin mi, diniretsu kami king altar na ning pisamban, at karin mi ya pisasabian ing dalit. Nung nanung buri ming damdaman, nanung buri ming pakit, ne? And balu mu, balu yu, masakit ye. Kasi, kukonsider mu ring miyayaliwang factors. Biblical, theological, ampong experiences. Kasi kailangan mung pakit karin na i Apung Gracia, ali ya Apung Ginu. I Apung Gracia, metung ya mung, o metung yang kayantabe tamu, bang mas lumalam ing kasalpantayanan tamu king Apung Ginu. Kumbaga, kailangan tayang pakit na tatayran na katamu king Apung Ginu, pero aliwa ya ing Apung Ginu. Nan, ing pawagan na ning kanta, ning dalit, sagli mu e, atin yang atlung buring sabian kekatamu ing dalit. Mumuna, i Apung Gracia anting patulunan na ning balen. Pangadwa, i Apung Gracia anting manayit kekatamu papunta king keyang Anak, i Jesucristong Ginu tamu. Pangatlu, i Apung Gracia king libutad da ring miyayaliwang karanasan da ring tau mabalakad. Atin tamung kanya-kanyang kwentu na kayabe taya i Apung Gracia. Anyang memakbung ing Bulkan Pinatubo, anyang martial law, anyang World War II, ampong aliwa pang karanasan king bie tamu na kayabe taya i Apung Gracia. At detang atlung areta, akit tamu king dalit a ini, na i Apung Gracia, kayabe taya, tatayran na katamu, ampong e na katamu paburen, ilapit na katamu king keyang Anak. Mananu na sanang king kapamilatan na niting dalit kang Apung Gracia, lumablab pa ing debosyun tamu kaya, at lumalam ing kasalpantayanan tamu king Apung Ginu. Kapamilatan na sana niting dalit a ini, mas akit taya i Apung Gracia antimong kayabe tamu king bie, ampong lalapit na katamu king Apung Ginu. E tamu sana kakalingwan, i Apung Gracia, kayabe taya king balang sitwasyun a darananan tamu. Virgen ke panuan na ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santunan. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang nalingan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Patulunan ning Apung Grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang maniat saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi Ina ng sanlibutan, hayaang maglaro sa buhanginan. Hayaan mong ako'y humimlay sa iyong tabi, tila isang batang nagpapasaklolo. Mahal na ina ng biyaya, bawiin ya ring dusa't kalungkutan. Hayaan mong ako'y mapuno ng iyong ngiti, ang iyong kalinga'y sa akin nananahan. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya, dinggin ang samo ng buong mundo, itong nararanas ay bawiin mo. Ikaw ang ina ng sandaigdigan, hawiin ya ring pangamba't kahirapan. Kasabay ng samo'y yakapin mo ako, sa iyong pagyakap ay di na mabibigo. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya, dinggin ang samo ng buong mundo, itong nararanas ay bawiin mo. Hinirang tayong anak ni Maria, ibuhos ya ring pagmamahal sa amin, bawiin ya ring dusa't kalungkutan, biyaya mo'y wagas kailanman. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya, dinggin ang samo ng buong mundo, itong nararanas ay bawiin mo. Ikaw ang ina ng sanlibutan. maglaro sa buhanginan. Hayaan mong ako'y humimlay sa iyong tabi, tila isang batang nagpapasaklolo. Mahal na ina ng biyaya, bawiin ya ring dusa't kalungkutan. Hayaan mong ako'y mapuno ng iyong ngiti, ang iyong kalinga'y sa akin nananahan. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya. Dinggin ang samo ng buong mundo, itong nararanas ay bawiin mo. Ikaw ang ina ng sandaigdigan. Hawiin ya ring pangamba't kahirapan. Kasabay ng samo'y yakapin mo ako, sa iyong pagyakap ay di na mabibigo. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya. Dinggin ang samo ng buong mundo, itong nararanas ay bawiin O salutaris hostia, che caeli pandis ostium, bella premunt hostilia, dare per auxilium, uni Trino Domino, sit sempiterna gloria. Qui vitam sine termino nobis dona et in patria. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king Sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni at kapilan man. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king Sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni at kapilan man. Ing korona ning pakalulu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, Jesucristo, ing Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalang ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan ampo king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamaylasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampong pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santong Dios, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, Ari ning pakalulu. Keka ke manalig. Talakad tamu pu. O Banal a Espiritu, manatili ka king pusu ku, king grasya mu pakalulu, katmuan me ing pusu ku, katmuan me ing pusu ku. O Talapamatula mi, a babie na ning Dios kekami, sibul ning lugud at ning bie, papagbanalan mu kami, mi, kapurian king Ibpa, Anak, at king Espiritung Santo. Marigalu mu ampon kalam kekami, Ginu, ibie mu ngan. Kekami, Ginu, ibie mu ngan. Siklaud tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen. Linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan ampon king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ding misterios king tula, ing mumunang misterio, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya mi rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang anggang mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat bibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu. Ing kaduang misteryo, ing pamandalaw nang Maria king pinsan nang i Isabel. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, Ampo ing patawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang anggang mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong Kabanal-banalan, o Sakramentong Divino. Sablang puri't pasalamat, mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladuam, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kalimang misteryo, ing pangayakit ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, ligtas mu kami king api ning impyerno, at idala mu pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Siklaud tamu pu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan mi sang daptan ing kalam da, at layun kamtan ing pangaku ra king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para king Santo Papa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginu atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu para king pamakiramdam king mensahe na ning Indu tamu para king mumunang aldo, munta tamu pu king page 20. Ing mumunang aldo, pamakiramdam king mensahe ning Indu tamu. Ibayu mu ing pamagtagulaling mu king kalinis-linisan a pusu ku. Kanaku ka, bandira ka, king balang pinandit sukat kang manatili, antimo ing buri ku keka, king balang pinandit sukat mung daptan, ita mung buri kung parapat keka. E ka migaganaka, manatili kung parati king siping mu. Sasadya ra ka ngeni para karing mikakarugul a bage. Dapot ditak-ditak antimo ing pamiyanad ning metung a ima king anak na. Amen. Pigunaman taya pu mapilan a pinandit ing dimdam. Magbalik tamu pu king page 10, siklaud tamu pu. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Virgen ning Fatima, Indu ning pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarasarili king makapasubaling paralan king kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibie-bie kayabe mu, at kapamilatan mu, agpang karing katungkulan a inaku mi inyang mitagulaling kami, king kekaming pangabinyag, ipangaku mi mu naman ing gawan mi karing kekaming sarili, ing pamagbalik lub a tutu nang aduan ning Ebanghelyo, pamagbalik lub a mitimawa kekami, king nanuman pangapakat karing sarili mi, ampon karing malalagwang pamakipag-ugnayan king yatu. Ban kanita kalupa mu, atyu kami bukud mung paratupad king kaburian ning Ibpa. At ngening tatantu kaming ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu at mapamakalulu, ing kekaming bie ampon ing kekaming pangakristiano. Ban kanita gamitan mu agpang king kekang tangka ning kaligtasan, kaniting oras na ning pamagdesisyun a tutung maragul a ulaga para king yatu. Mangaku kaming mibie-bie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin ampon pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiagum king kapagmasusyan king Eukaristia, ampon king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo, ampon ing pamibie-bie maluka, antimo ing adwa ning ebanghelyo, ban maging mayap a alimbawa para karing sabla. Inggil king pamanupad karing utus ning Dios, ampo king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka ing pamakisanmetung king Santo Papa, karing obispos ampon karing kekaming pari, ban kanita makapit angka kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium o upaya ning Papa, a babie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan a pamisanmetung king pamanalangin ampon pamaglugud king Papa, at ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanlualu. At katataulian angga mu ring agyu mi, ipangaku mi nang tairan mi la retang kaladuang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang devotion keka, king kamalayan ning ing ateismo papasari na, ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya, at linub na king banal nang templo ning Dios, ing kaumisan at kalapastanganan, at makanyan mu naman, ing dewakan ampong kasalanan lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iyatna mi la ring kekaming panimanman king mipnung kapanaligan keka, o Ima nang Jesus, at kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima, layun aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu, o mapamakalulu, o malugud, o Virgen Mariang mayumu. Amen. Talakad tamu pu para king mumunang aldo ning nobenaryo parangal king Indu ning Divina Gracia. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa, pablasan ing kabiayan na, mibuza kening sigwa. O Indung Birhen, o Maria, mitmu ka king grasya. Aku pu'ng magdasal keka, ampunan mu ku sana. O Indung maramdaman mu, manirap mung aklisku. Saupan mu ku, saupan mu ku, angga pu keng babo. Siklaud tamu pu. Antipona. Nga mu na keti, O Espiritu Santo, aktangan mung sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu, at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka, ing lugud mu kekami king pabiasnan na ke sa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid, at nung babangka-bangkaba king keya pamakitutula, king uli nang Kristong Ginu mi. Ya nasa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat mangatimbus kaku. Sisisyan ku mangapabitkilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe king anak miyuman paliwas mangamikasala keka. Nung saupan mu ku king malagrasya mu, ampon lisyan kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na kung magkumpisal ampon tuntunan ku ing sablang utus at parusa ning Padreng kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldong ini yayawad kung patawaran uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e meriknan kasalanan, a ibat na ketang kamumulan, a kisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen, a mitmu king grasya, Indu ning kakung Dios, at Reyna da ring angeles at santos, kitmit nung kapakumbaban, pupugayan da ka pu at gagalangan anting Indu ning Mengabus, kaku a king bista man Dios ya. Tiru na ku king masampat nang alimbawa, ban malsinta, gumalang ampong magdaun lubus keka. Uli niti, panigapu ku pu keka ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting nobena. Ika pin, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang sisisi, at king uli niti matulid ping bina ing payumpun kung dururup keka, ampat ikang Indu ning pakalulu. E mu malyaring e lunusan ining kalukan ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing matibe kung kapanaligan, uyab na nita e mu malyaring e pitutulan, tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, ba king lubus a kapanaligan a igkas ku keka. O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Ya nasa. Talakad tamu pu. Maria, alang dungis, talaling mu na, mepiling bayu ing pamaglalang, magdalang ka kung pelaban king marok, ampon pamanatbus king kekawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu iti yatung tilpakan mu, iyatyat mu gamat mu kekami ngan, Maria, alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios sana ikeng pakaluluan, banua mu ke sa Indu ming balang, saupan mu kami angga king kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu iti yatung tilpakan mu, iyatyat mu gamat mu kekami ngan, Maria, Panalangin king kabanal-banalan a Virgen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie ampon alang atnang sibul ning eganaganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios. Ika, pengaintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan, ing panibatan ning bie ampon ing kabud grasya, i Jesucristo. At ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka naman indu na ning meto ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampon ning bie, ning pakalulu ampon ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku deng mata mung mapamakalulu, lawan mu ining kalipitan ku king tapat a pamakikaluguran king kaladua't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamakikaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian, at ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu pauli ning kekang panalangin. Paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dili, apakirasan ku king ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Aduan tamu pu ngeni, taimtim king lub tamu ing grasyang kaministilan tamu. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king divinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku, ba keng asuyuan ning Dios king mitmung katapatan king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan, king anti kaniting paralan a papakit mu kanaku ngeni. Ika ing kabud Indu ning Divina Gracia, at aku naman ngening apangaintuliran ku ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu, nabangnan ke sa ing maligayang dake, apurian da ka karing banua. Yanasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kapurian king ligaya, ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Kapurian king Virgen Maria. Mariang pawang kalingangan. Mariang pawang leguan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Virgen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apangaintuliran ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, malugud a Virgen Maria, king kapilan pa man e pa meramdam king atin katau mu man karing e pa bilang a migsantung king kekang pakalulu, manyawad king mal mung pamanampun, a sikwil mung e mu sa lingapan, aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Indung Virgen ding Virgenes, ag-agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu rin lalapit king mal mung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa pu sasakwil iting pakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu sa pung apianan. Ya nasa, tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios, a manibalat sisiyasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Santo Papa Francisco, a inalal mung pastol ning mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka king luguran meng grasya, ba nong pakasnawan king amanu ampon pakalulu, king mayap nang alimbawa ding panibalan na, angga na king mirasya sa king sadsaran king bie alang angga kambe ra ring obehas a peniwala mu keya. Ya nasa, para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat mung ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampon pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi. Manga ipanabang mu sa kekami iting kayadwanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa, para karing pari at obispo. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpadbanal king tau, kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia. Papanatilian mu sa maging tapat ding sablang obispo at pari, a mekibat king kekang aus, ban dakal la pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia, at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan. Isundu mu sanang yubug king kekang mayap a alimbawa, tune la sanang makasuyu lalu na karing maluka at pakakalulu. Amen. Sanctum eum sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novo sedat ritui. Presta fides sublimentum sensum defectui. Genitori, Genitorque, laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque in comparsi laudatio. Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung Anak, depat mu ing pamanatbus king meto ketawan. King mitmung kapanaligan papasiag mi iting misteryu king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing buni ning dapat mung pamangabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Puri ing Dios. Mipuri ing Dios. Puri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua't katawan. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Sacramenti vine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamu-amu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patulandungan ne king impyerno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata. O pamapakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami't mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat, ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalam mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana paulit ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung. Mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisaulili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. Santo Padre Pio. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Magsadya tana pu ngeni para king banal a misa. Salamat pu. Mayap a gatpanapun pu. Ring intensyones kaniting misa, kapasalamatan da di Mr. and Mrs. John Irvin and Lovely Dungca, RJ, Gemma, Erwina, and Austin J. Calixtro, Mr. and Mrs. Jeremy and Ezekiel Joy Ellsworth and family, Dr. Joshua Elmer, Dr. Katrina, and Jos Eli Dungca, GR Bank Credit Department, Dr. Jeffrey de la Cruz and family, Santa Maria Home Site CPC, Honorable Marjorie Sambo, Honorable Jerry Magsino, Honorable Noel Castro, Dwight Morales, Linda Lyson and family, Luis Antonio and Michelle Lyson and family, Catherine Elaine and Rafael Lyson, Mary Joy Reyes and family, John Rem, Frances Grace, and Abdiel Luis Lyson, Corazon Rodriguez, Miss Lilibet Medina, Estrelita Soliman, Nelson Singalawa and family, Mrs. Jassy Bigol and family, Mrs. Nelia S. Canlas and family, Paul Yanga and family, John Paul Icasiano and family, Mr. and Mrs. Eduardo Ocampo and family, Mrs. Resita Serrano and Gracia Bundalian, Mrs. Corazon Catap and family, Leonira Pebro, Linda Soliman Andres and family, Ami Avila Liwanag and family, Ryan Pamintuan, Laksamana family, Renato Manalo Sr. and family, Neil Soriano, Angelina Espiritu and family, Joel and Mary Ann Ubaldo and family, Dan and Jeng Baluyot and family, Mrs. Lydia Viray and family, Mr. and Mrs. Joseph and Beng Pasamonte, Virgie Del Mundo, Aris Del Mundo, June and Susan Sarmiento, Magat Dungca family, Randy Lowell David, Leonor and Hermie Ocampo and family, Roberto Tingbang para king keyang kebaitan, Aisla Kalimbas para king keyang kebaitan, Adele and Roberto Timbang wedding anniversary, Kent and Linda Generay and family, Joe Michael Enterprises, Uno and Yuna Lagman and family, Andrea Garcia and family, Dr. Joby Marcelo, Mr. and Mrs. Justin Montana and family, Remedios Concepcion Garcia, Mr. and Mrs. James and Ena Concepcion, Eunice Diaz, Mrs. Tony Rose Dizon, Lauro Tanglao, Lagman and Guevara family, Normita Concepcion, Marites Climacosa and family, Mr. and Mrs. Joseph Rivera, Mr. Rustico Sanchez and family, Nilo Ocampo, Mr. and Mrs. Ernesto Peña, Engineer and Mrs. Joben Rivera and family, Mark Albert Manahan and family, Alan and Lenny Madlambayan and family, Eler and Malu Madlambayan and family, Ian, Beck, Naira, and Norma Madlambayan, Mark Luis Serrano, Elvira Punsalan Machuca and family, Mr. and Mrs. Jovenal Sanchez and family, Mrs. Concepcion Madlambayan and family, Flor Torres and family, Peter and Abby Flores, and family, Manding Tuason and family, Romel Madlambayan Punsalan and family, Mr. and Mrs. Carlos Simbol and family, Redentor Pascual and family, Dolores Legaspi and family, Blesma Perez and family, Roel and Tess Carangyan and family, Mel Ignacio and family, Rani and Vines Abella and family, Mr. and Mrs. Joel Mendoza and family, Rosita Pascual and family, Jose and Rosario Gonzalez, Mariette Day and family, Nico Mejia, Aris and Lita Kasupanan, Carmen Aleria and family, Linda Malonzo and family, Wahe and Luna family, Noel Kasupanan and family, Mirna Kasupanan and family, Songko and family, Belinda Malonzo and family, Mrs. Zenaida Tuason and family, Meli Manaloto and family, Angelita Luat and family, Tess Ursal Vita and family, Nick Tiglao and family, Mirna Espinosa Bamba and family, Erlinda Talusan Dizon and family, Risa and Rob Owen and family, Shirley Labugen and family, Ramil Dizon and family, Mr. and Mrs. Rodrigo Macasaet, Mr. and Mrs. Ernesto Bonus Sr., Mr. and Mrs. Adorable Gatbonton, Mr. and Mrs. Edgar Garcia and family, Herminia Angeles, Ryan and Grace Garcia and family, Concha Rodrillo and family, Dolor Mangalino, Lenny Haka, Dr. and Mrs. Norberto Yumol and family, Peter and Lita Lorenzo and family, Dennis and Maricel Lumpay, wedding anniversary, Manugid family, Deng Hoxon and family, Ruben Nieves Ong and family, Rosalinda Mercado, Sharon Lopez, Lolo Boy Store, Erica Nunez and family, Guillermo Aposacas and family, Karinan Andres family, Medina Baldwin family, Mr. and Mrs. Joel Lubella Lingad and family, Castellano Garcia family, Miss Lourdes Aviado, Mr. and Mrs. Zenaida Esteban and family, Erlinda Mendoza, Vialin Santos, Reggie and Joan Punsalan and family, Remiel Ignacio, Canding Briones and family, Annette Morales and family, Mr. and Mrs. Philip Repato and family, Anita Canlas and family, Mr. and Mrs. Bong Pangan and family, Eddie and Gay Angeles and family, Rina Muzada, birthday, Salvador and Nida Manliklik and family, Mrs. Marilu Dizon and family, Dr. Dennis and Mrs. Emrin Soliman Black, Omar and Jacqueline Arcilia Valmora and family, Mrs. Pat Edith Dizon, Mr. and Mrs. Romel Bundalian and family, Mr. and Mrs. Joel Mendoza and family, Mrs. Rowena Basa Paras and family, Mr. and Mrs. Antonio Medina and family, Ramil and Joan Sanguyo and family, Jun Sanguyo, Shoni Deirit, Lilibet Sanguyo, Priscilla Peña and family, Medel Santos and family, Mirna and Ising Santos, GR Bank, Mabalacat Branch, Miss Lilibet Medina, Lina Layug and family, Pen and Lizzie Arenillo and family, Pajo family, David Cruz family, Adriano family, Alex Bulan and family, Angel Gueco Concepcion and family, Anuncion Santos and family, Arnel Gloria Soto and family, Cherry Aquino and family, Danny Delan B, Eran Reb Paras, David DiCarpio, Ernesta and Lorna Manariana and family, Francis Maristela and family, Marcelina Mendoza, Marian and family, Mary Jingle Lansangan and family, Mr. and Mrs. Bernardo Hoxon and family, Mr. and Mrs. Eduardo Lapira, Mr. and Mrs. Ermi Escoto, Mr. and Mrs. Manuel Magat and family, Mr. and Mrs. Marcholo Tiglao and family, Mr. and Mrs. Mario Tiglao, Miss Alma de los Santos and family, Raymond and Nel Sanchez and family, Romel Jabi Gilas, Rom Yonalda Aquino and family, Yuno Aticos Pajarillo, Ami and Berry Pangilinan and family, Myla Mangalino and family. Para king special intention da di Liam Raven, Luan Raven, and Liana Eloise Dungca, Jonah Elijah P. Dungca, Mrs. Luz Veminda P. Dungca and family, Bonifacio Lyson, Allen and Alice Magat, Carmelita Torres, complete healing, Mary Christine and Jason Ozaeta and family, Glimercinda Del Carmen, complete healing, Dison Marcelo family, Carlo Remigio Madlambayan, complete healing, Arnold and Susan Bongato and family, Tita de la Cruz and family, Miraluna Fresco and family, Marcos Gomez, Net Martinez and family, complete healing, Gonzalez Kayanan family, Maria Ana Tyros, Francis Dominic Del Rosario, Rene Nino Del Rosario and family, Romeo De Jesus and family, Reynel and JC Bungay, Manuel, Ami and Stanley Simpson and family, Tony Simpson and family, Leng Magtoto and family, Mia Ingrid Osmilio, Dominador and Didi Sanchez and family, Mary Ann Morales, Jose Pepe Hison, Elmer and Let Villarosa and family, Joel Miklat, complete healing, Aurora Bautista, complete healing, Rosalina Cunanan, complete healing, Manuelito Sison, complete healing, Edita Sison, complete healing, Estanillo Ginto, complete healing, Mrs. Zenaida Santos, Maria Teresa Medina Panganiban, Carmela Pimentel, Mr. and Mrs. Renato Lagman, Sanjin and Marilyn Lagman, Pimentel and Cabrera family, Allen and Alice Magat, Betty Lou Sanchez, Chris and Soma Madlambayan, Donida Dison Morales, Edward Turla, Edwin and Juliet Sanchez, Evelyn Elaria and family, Howie and Erelaine Lau and family, Maning Nida Cruz, Mr. and Mrs. Domingo Kasupanan, Mrs. Mirna Kasupanan, Normita de Guzman, Ryan, Luis, Ethan and Dos Cruz, para karing kaladua da di Pascual and Juanita, Elmer, Angeles, Marcelo, Villamor and Loreta, Roman and Segunda, Romulo and Maria, Juan and Amelia, Bernard, Anthony and Belen, Celestino, Maria, Vicente Jr., Danilo, Roberto, Domingo, Ramon, Lucila, Gunner, Engracio, Bernito, JB Christ, Ciriaco, Lourdes, Arcadio Sr. and Leonora, Remigio, Erasto and Marites, Christopher and Renato, Felicitas and Brigido, Victor and Roselina, Eduardo, Pablo and Maria, Pablo and Candida, Conrada and Conchita, Rudy, Luz, Eliseo and Belen, Eliseo Jr., Luciano and Teresita, Jose and Paz, Libertado and Leticia, Juanito and Marcelina, Ponciano and Lolita, Pacifica and Policarpio, Jose, Afric, Juan, July, Romeo, Ruth, Maria, Sosimo, Pasencia, Violeta and Celestino, Marino, Ricarte, Benito, Amada, Pedro, Lourdes, Roger, Godofreda, Caridad, Balermino, Ricardo, Mario, Choi, Lorenzo, Anastasio and Loreta, Renato, Ernesto, Iraida, Diosdado and Deogracia, Renato, Juan and Pasencia, Alejandro, Don Lope, Ann, Florencio Sr. and Hermenegilda, Guillermo, Celestino, John Rayleigh, Velarde, Altagracia, Ludivina, Rosa, Rogelio, Angela, Lita, Orlando, Josefa, Genaro, Jose and Paz, Dominga, Carlito, Tomas, Domingo, Angelo, Ruben Sr., Olivia, Marquita, Carla, Clementa, Jing, Joe, Melanio, Alberto, Regina, Arceli, Maximino, Crescencia, Chola, Pablo, Tomas and Gracia, Erlinda, Demetria, Filomeno, Ding, Crisanto, Larry, Pablito, Gregorio, Ireneo Rey, Dionisio, Lydia, Dolores, Una, Amada, Dominador and Hilaria, Marcelino and Guadalupe, Marva and Jacinto, Rudy, Eduardo, Godofreda, Romeo, Ronaldo, Olimpia and Paterino, Restituto, Mariano, Alan, Roylan, Angelo, Analeta, Emilio, Daniel, Franco, Wilfredo, Auriano, Hoy, Fortunato, Alberto and Lucina, Mirna, Carmelita and Bonifacio, Lolita and Narciso, Amplicio, Consolacion, Esmeralda, Frank, Wilfredo, Carlos, Carlos and Severa, Franco, Ramon and Maria Consolacion, Angelito, Luis, Ofelia, Felix, Celso, Jesus Junior, Esmirna, Corazon, Carmen, Jocelyn, Victor, Luz, JB Christ, Dominador and Felitas, Vernito, Danilo, Ricardo Senior and Candelaria, Judith, Ricardo Junior, Rodel, Casiano Junior, Querico, Horacio, Juan, Lauriena, Maria Paz, Alfredo Senior, Simplicia, Alfredo Junior, Amelia, Joseph, Lilia, Gregorio, Leonidas, Chiwenet, Crescencio, Josephine, Elena, June, Myra, Jose, Cresmarie, Carmen, Ramon, Purificacion, Jose, Maria, Rosalina, Lucia, Celestino, Maria, Vicente Junior, Danilo, Roberto, Elas, Natalia, Consolacion, Renato, Arnel, Dominador Senior, Norberto, Alfredo, Porita, Gailola, Domingo, Elena, Florencio Senior, Irene, Monico, Posiano, Sergio, Severa, Tess, Vicente, and Arsenia. At ding maldang kaladua king purgatoryo. Nasilayan ko kagandahang taglay mo, presensya ng Diyos ay sumasaiyo. Mariang ina ko, hangad ng Diyos ay tinalima mo. Turuan mo kaming sumunod sa landas mo. Taglay mong kariktan at kababaang loob. Mariang ina ko, ang Diyos ay sumasaiyo. Masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalugod-lugod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, pagpupuri ko'y dinggin, Ina. O mahal na Ina, ipanalangin kaming lahat at turuan mo kaming maging tapat. sumasaiyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalugod-lugod ka, napupuno ka ng grasya, O Maria. Tunay kang pinagpala. Nasilayan ko kagandahang taglay mo, presensya ng Diyos ay sumasaiyo. Mariang ina ko, hangad ng Diyos ay tinalima mo. Turuan mo kaming sumunod sa landas mo. Taglay mong kariktan at kababaang loob. Maria, ina ko, ang Diyos ay sumasaiyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalugod-lugod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, pagpupuri ko'y dinggin, Ina. O mahal na Ina, ipanalangin kaming lahat at turuan mo kaming maging tapat. Mariang ina ko, hangad ng Diyos ay tinalima mo. Turuan mo kaming sumunod sa landas mo. Taglay mong kariktan at kababaang loob. Maria, ina ko, ang Diyos ay sumasaiyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalugod-lugod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, pagpupuri ko'y dinggin, Ina. Tanglaw ka ng madilim na daan namin. Taglay mong kariktan at kababaang loob. Maria, ina ko, ang Diyos ay sumasaiyo, masunurin kang lubos sa kalooban ng Diyos. Kalugod-lugod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, tunay kang pinagpala. Nasilayan ko kagandahang taglay mo, presensya ng Diyos ay sumasaiyo. Mariang ina ko, hangad ng Diyos ay tinalima mo, turuan mo kaming sumunod sa landas mo, taglay mong kariktan at kababaang loob. Mariang ina ko, ang Diyos ay sumasaiyo, masunurin kang lubos at kalooban ng Diyos. Kalugod-lugod ka, napupuno ka ng grasya. O Maria, pagpupuri ko'y dinggin, Ina. O mahal na Ina, ipanalangin kaming lahat. Kristo. Atyu tana pu ngeni king Lunis ning katlu nang Domingu ning karaniwan a panaun. Pagmasusyan taya mu naman pu ing kapiesta nang San Francisco de Sales. At antimurin atyu tana pu king mumuna nang aldo ning Misa Novenario para king pamagsadya tamu king kapiesta ning patulunan tamung Indu ning Divina Gracia. Panandaman taya pu ing banal nang presensya ning Ginu busal tamu, at bang maging mabungay at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung maksanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding sponsors kaniting misa, Honorable Marcos Jun Castro, Honorable Niño Reynan de los Reyes, Mrs. Zenaida Paginto and family, Rosel Elnilian Dizon and family, Mrs. Ofelia Dizon, Elvira Punsalan Machuca, Severa Chapel Pastoral Council, Couples for Christ, Kakutud Chapel Pastoral Council, Don Teodoro V. Santos Institute. Kambe de ring koro, makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Iti ing mumunang aldo ning siyam aldo nobenaryong misa para king pamiparangal tamu king Divina Gracia. Ing kekatamung patron a patulunan keti king kekatamung parokya. At ngening aldo mu rin mu naman a iti, dyan Enero 24, pagselebran ning Indung Santa Iglesia ing piyesta nang San Francisco de Sales, metung a obispo at doktor ning Santa Iglesia. King kabitisan na niting santo a kekatang parangalan ngening aldo iti, ibilita la ring kekatang bitbit at daralan a personal a kaiduanan king Dios kaniting banal a misa. Ganakan tala ngeni king lub tamu. Bang kanita pakiramdaman na ning Ginu ing kekatang panalangin, kapamilatan ning masikan a pamilatan San Francisco de Sales, agdan-agdan, iyagkas ta pa ing kapanisyan karing debatan tang kasalanan king milabas. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, binye mu kang San Francisco de Sales ing espiritu ning lunus at kasaupan, ban makikaluguran karing sablang tau king dalan papunta king kaligtasan. Kamilatan ning kayang alimbawa, antabayan mu keng mipakit king mamumulug a lugud mu king pamanyuyu mi karing kapara ming tau. Iti aduan mi king kamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak, mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Pintalan de ring sablang tribu ning Israel i David karin king Hebron, at ngara keya, "Laman mu kami at daya. Ika ing menimuna king Israel, king sabla nang pamakilaban kanitang i Saul, ya ing kekaming ari." Ngana keka ning Dios, "David, ika ing magpastul king balen kung Israel, at ika ing manimuna karela." Inya pintalan de ring sablang manimuna ning Israel i Aring David king Hebron, at arapan ning Ginu, ginawa ne mang kasunduan karela i David. Linyan deng laru i David, at ya ing meging ari ning mabilug a Israel. 30 banua inyang maging ari ya kilub ning 40 banua. Pitu at kapitna yang mig-ari king Juda, kabang atyu ya king Hebron. Linapit ya king Jerusalem, at karin ne pemahalan ing mabilug a Israel at ing Juda kilub ning 33 banua. Minta ya i Aring David at ding tauan na king Jerusalem, ban lusuban da la ring Jebuseong manuknangan karin. Ngara ring Jebuseo kang David, "E ka malyaring lungub keti, agyu ra kang itabi agyang deng mambulag at pipi." Makanyan man, ikua neng abihag David ing kuta ning Sion, at iti ya ing meging pikabaluan a siudad nang David. Lalu yang meging mayupaya i David, uling patnubaya ne ning Ginung Dios a mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Keya matnube ing lugud ku't katapatan. Keya matnube ing lugud ku't katapatan. Kanitang minuna, ing kapamilatan ning malikmata, migsalita ka karetang tapat keka. Nga mu karela, king metung a bayani, pinutung ke ing korona, likluk ke king trono na itang pinili ku karing maldang tau. Keya matnube ing lugud ku't katapatan. Gewa keng ari i David a kakung talasuyu, at linyan king banal a laru. Kaku yang alalayan at king kakung kayupayan, pagkaluban keng sikanan. Keya matnube ing lugud ku't katapatan. Keya matnube ing lugud ku't katapatan, magwagi ya king kapilan pa man. Ing keyang kayarian miras ya angga king dayat malat, at pati na king ilug a maragul. Keya matnube ing lugud ku't katapatan. Katutuan, O Ginu, ing amanu mu, papagbanalan mu ke king katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Ngara ring eskriba a dinatang ibat Jerusalem, "Alip na ning Beelzebul a pamuntuk ding demonyu, ya ing babie kaya king upayang makapalwal karing demonyu." Uli na nita, pepalapitan nong Jesus ding tau at selitan na nong mapilan a talimhaga, ngana, "Makananu neng palwalan Satanas i Satanas? Nung deng sasakupan na ning metung a kayarian milaban-laban la, e ya manatili ing kayarian a ita. Nung deng mitutubale e la mikakasundu, misalbag ya ing pamilyang ita. Makanyan mu naman, nung magalsa ya i Satanas laban king sarili na, at milaban-laban la king sasakupan na, e magluat datang ing kayang kawakasan. Alang malyaring makapanlub king bale na ning metung a taung masikanan at saka na samsaman ing kayang pibandian. Subalu mu pin nung igapus ne pa ing makibale, kaybat kanita ne pamulubus aluban at panakawanan ing bale a ita. Pakatandanan yu, malyari lang mipatawaran ding tau king sablang kasalanan at kalibakan da king Dios. Dapot ninumang maglibak king Banal a Espiritu, ala yang kapatawaran. Ing kasalanan a pakibatan na ning taung makanyan alang kapupusan." Sinabi nang Jesus iti uling sasabian da ring mapilan, "Alip na ne ning marok a espiritu." Kapatad, ing mayap nang balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Before we go to our reflection, let us first invoke the enlightenment of the Holy Spirit, and we pray, "Come, Holy Spirit, come," by means of the powerful intercession of the flame of love of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Amen. Mayap pung bengi kekayung pasibayu. Mayap a bengi pu. Ini pu ing mumunang aldo ning 9-day novena nang Apung Gracia. Sana pu, nung makananu kayung karakal, e tamu sana mababawas at e tamu sana titinag anggang mayari ing kayang kapiestan. Sana lalu tamung darakal, bang kanita dakal la ring manalangin king Indu na ning Ginu at Indu tamu naman. Bang kanita antabayanan na katamu kaniting masakit a panaun. Our gospel reading tells us about the sin against the Holy Spirit. That the sin against the Holy Spirit is something that is unforgivable. And what is that sin? Let's understand it this way. The Holy Spirit, bestows on us His gifts. And if we attribute these gifts to other power other than that of the Holy Spirit, and curse these gifts with stubborn irreverence, then we blaspheme against the Holy Spirit. In short, the sin against the Holy Spirit is blasphemy. King Kapampangan, pamaglibak king Apung Ginu. Kalapastanganan king Apung Ginu. Anya pin, sinabi na ning Ginu kareng eskriba a ibat king Jerusalem, ngana ning pambungad nang amanu ning kekatamung pamamasa king Ebanghelyo nang San Marcos, ding mapilan a eskriba a ibat Jerusalem, sinabi ra king Jesus, alipnan ne ning demonyu, pamuntuk da ring demonyu. I Beelzebul, alias nang Satanas. Palayo nang Satanas, Beelzebul. Bakit? O ba't sasandalian deng makanyan na iya atin yang pangademonyu? Kasi e ra buring kilalanan king iya maupaya ya laban king sakit. Dakal ya kasi aulu, pile, lumpu, bulag, maklak, pipi, ketongin, at aliwa pa. Itang makapagmulalang pamanulu nang ita, yang e ra tanggap-tanggap ding eskriba. At sasabian da, sasaupan ne Beelzebul, Satanas, at lalung-lalu na, e ra tanggap-tanggap king iya makapalwal yang demonyu karing alipnan da. At uli nita, oyni, lalung masubi ing karelang batikus kaya, na iya alipnan neng Beelzebul, i taning. E ra buring kilalanan ing mayap a kararaptanan na. E ra buring i-acknowledge ining gawang mayap a ini, pamanulu, pamanabing demonyu, pamagsalita tungkul king kayarian na ning kayang Ibpa. E ra tanggap-tanggap. Bakit? Marilya la. Bakit? Milalako la alagad. Pupunta la ngan at migugumgum kang Jesus. Anya pin ala lang asabi nung e mu itang alipnan neng Beelzebul. So, anya pin nga tamu, ang akung sinabi nandin, how do we understand the sin against the Holy Spirit, which is blasphemy? Anti ya kanini tamu intindian, ngaku. The Holy Spirit gives us grace, gives us gifts. And if these graces and if these gifts we attribute to the other power other than that of the Holy Spirit, And then curse these gifts with such stubborn irreverence, then we blaspheme against the Holy Spirit. And that blasphemy is something that is unforgivable. Nanu ing panagkat na uli nita? Nining senaryo a ini, ing panagkat na pu, let us not harden our hearts to the summons of the Holy Spirit. Let us open our hearts so that we may become what God wants us to be, so that we may be able to receive the gifts of the Holy Spirit, deliverance from the evil one. Amen. Talakad ta pu. Misasanmetung ban pagmasusyan tamu ing ganakan ning kekatang Dios, manalangin ta kaya ban nang ipakilala kekatamu nung nanu ing sukat tang aduan. Ing pakibat king balang keduanan, Ginu, makapakirake ke sana king alang angga mung sakripisyu. Itang ngan pu. Ginu, makapakirake ke sana king alang angga mung sakripisyu. Para kang Papa Francisco, para karing kekatang obispu at ding sablang pari at relihiyosu, at para karing sablang mipagkatiwala king karelang pamaningat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makapakirake ke sana king alang angga mung sakripisyu. Para karing sablang galame ning gubyernu at ding sabla rang kadamayan, mumuna ra sanang balikdan ing laganap nang kayapan ning mabilug a bansa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makapakirake ke sana king alang angga mung sakripisyu. Para karing sablang kailangan maglakbe kapamilatan ning danuman, angin, o mamala, parati la sanang magmanehung mitmung kaingatan, ban mika masayang pamaglakbe, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makapakirake ke sana king alang angga mung sakripisyu. Para kekatang ngang makatipun kaniting banal a kapulungan, dagul sa at munlad ing kekatang kasalpantayanan, at ing kekatang kasuyuan king Dios, at karing kapara tang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makapakirake ke sana king alang angga mung sakripisyu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, makapakirake ke sana king alang angga mung sakripisyu. O Ginu, ikatula mu sana ring kayadwanan na ning manigapu mung balayan. Ipakit mu kekaming dapat ning kekang pakalulu, uling ala keng agawa nanuman king sarili ming meritu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Take and receive, O Lord, my labors here. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu, o Ibpa ming miglalang, kamilatan niting pamagdaun ing sagradu nang api ning kekang Banal a Espiritu a milalablab king pusu nang San Francisco de Sales, ibie na sana kekami ing inspirasyun maging mapaglunus, mapanyaup, at malugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, o Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Francisco de Sales. Agyagan mu kami kapamilatan na ning banal nang bie. Tuturu mu kami kapamilatan ning kayang pamanaral at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing kayang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua dalit mu ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu ing pabanalan mu sa deting ain at aslag ning Espiritu mu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginung Jesucristo. Bayu dang kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka at binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak, daraun mi ya keka Iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, lalu ning pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi naman pagamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino kekaming Arsobispo, Paciano kekaming Arsobispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ing kekatang personal a kaiduanan king Ginu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligayang arapan, pakaluluan mu ke ngan, kauno keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe ding apostoles at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka Ibpang mayupaya, kambe ning Espiritu Santo, purian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni kekatang purian ing Ibpa a miglalang at maganaka kekatamu ngan. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kaunay kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang Jesucristong kekaming Talapangapu. Ginu Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, e lawan ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian. Keng bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Second collection. Atin, patang kaybat nang paluklukan, paluklukan tamu pa. Ita kaya katagal. Kaya kasi Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalakong kasalanan ning yatu. Nuan mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Lukluk tamu pa pu. Kareta pung makasadyang tanggap king banal a komunyon, magpila tamu pung adua king libutad at misumangid. Panayan tala pa pung makapagpila ding makalukluk king arapan tamu. Papanatilian tamu pung social distancing. Salamat pu. Siklaud tamu pu. Tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang dibinung tatak ning pamamingwa, ing kekang kadiosan babalut ning katawan ku't kaladua manggaman kapilan. Duru ku kung mitmung pakumbabang kapasalamatan at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing panlualu mu ku at ding pakamalan ku, kapamilatan niting makapasubaling tatak, at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa, ibie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panahun, kaluguran a Ibpa. Daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua at pangaDios ning kekang lusuk kaluguran a Anak, king pamamayad para king kasalanan ning yatu, ampon para king kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Lukluk tamu pu saglit para king mapilan a kapabaluan. Karing balang proyektu at aktibidad ning kekatamung parokya, ing pamisaup-saup king pinansyal a aspektu, ing metung karing bage a kailangan gampanan. Uli na niti, pasibayu ke pung lalapit kekayu kaniti kapamilatan ning second collection. Ding malikum a pondu maglain lang sumaup pinansyal karing aktibidad at kapagmasusyan king daratang a fiestang balen at karing proyektu a makasaup king ikasulung ning kekatamung parokya. Dakal pung salamat at ing Dios na ing balang mablas king kekang kayapan. Ding pung sponsors at offerers tamu para bukas, ila pin pu ding makatuki. All public high schools of Mabalacat, Breath of God Charismatic, Tabon CPC, at Lubola CPC, Northville 16 CPC, Mamatitang CPC. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing sakramentong tinggap mi saupan na ke sanang makapakitulad kang San Francisco de Sales king lugud at kasuyuan. Ustan mung makapakirake kaming kambe na king ligaya karing banua. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pu ngening Salve Regina. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari na, mekayu king pamikakalugud. Salamat king Dios. Ning Ginu, grasya pamagus king gabang mu. Wala. Manarina ning banua't yatu, memalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santungan. Kasnawan ing kekang daralan, sala at grasya ne bang nandingan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Patulunan ning Apung Grasya, king anak mu ilapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu't kalam na, king balayang manyad saup keka. Mangilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios idaun mu. Patulunan ning Apung Grasya, king anak mu ilapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu